Aligoro Bwkrajwk tei bwchamari love story te norok jotono khwnabai khwna tei sahai no hai katal khlai remind khlai rinani muchungo je hinkhe baksa amoni tui video nugui mankhana tei baksa nugya phano ongui mankhana khoroksa Bwkrajwk nijini bwsajwk okni bwsaibai kharui thangkha bini bwchamari bai. Bini bwsajwkni nijini bwsajwkni life no nosto khlaiui bini bwsai eba kheba bini bwchamari bai no kharui thangkha. Kaijaknani sal 5-6 din swkangno. Afuru kharui thangmani yagulo police rok borokno naitukha phiaba ajorao manliya phiaba police rokni nojorni bwskangni borole kharui mannai saljaya saljale manjaknai no hinui no tabuk hinkhe o Bwkrajwk tei bwchamari kharlai thangmani manjakkha police rok bai. Police rok bai romjakmani yagulo o Bwkrajwkni mwkhang tei borokni kok rok belai kheno lukurokno wana kotor wana riui rwkha. Nijini bwsajwkni life no nosto khlaimani yagulo o bumani mwkhango kisapano lasimani eba kheba kirimani kwrui. Police rok bai romjakmani yagulo media karmi rok bai swngjakha je tabuk sababai tongnai hinui manekhe bini family bwsajwk bwsai bai tongnai nakiba bwchamari je kharnai obo bai tongnai hinui police tei media karmi rok bai swngjakha tei swngjakmani ulo tamo saka hinkhe media rok bai swngjakmani ulo Bwkrajwk bo srai no saui khwnarika je bo tabuk bwchamari bai no tongsinai hinui mwkhang lasima mwkhang kwrui khlaiui. Ang tabuk ani bwchamari bai no tongsinai jebono ang hamjago hinui saka tei ani bwsai je ok tongnai obo no hingkhe ang hamjakya bo tabuk ani bwsabatui no khel khlai tongsitung borok bai no hinui saka media rokni bwskango belai kheno lasijaknai kok. Hinkhe norok bo khwnai naidi o Bwkrajwk social media ni bwskango media o tamo safaikha. आप और परिवार वाले आएंगे दोनों तरफ की आ जाएंगे जब बात होगी। नहीं तो आप क्या कहना चाहेंगे अब? क्या कहना साथ में रहेंगे और क्या कहना चाहेंगे बस सुबह परिवार वाले आ जाएंगे जब बात होगी। किसके साथ में रहेंगी? किसके साथ में? उसके साथ रहेंगे उसके साथ और पति जो तो रहेगा अपने बच्चों के साथ। नहीं तो आप जाने का कारण क्या रहा? ऐसे ही चले गए और शादी थी आपकी बेटी की तो आज चलो कोई बात नहीं है चले गए तो चले गए बस। नहीं तो बेटी की शादी थी ना क्यों आज आपकी बेटी की शादी वजह ऐसे ही चले गए तो टेंशन कहाँ से कहाँ गए थे आप जाना ये तो पड़ा? बताइए कहाँ से कहाँ होते हुए तब यहाँ अलीगढ़ आए पहले कहाँ गए थे जैसे यहाँ से गांव से हम हाँ ऐसे ही कौन सा शहर है मुझे याद नहीं है हाँ, तो वहाँ शहर में गए थे हाँ फिर वहाँ से आ गए जब पता लगा कि अलीगढ़ की पुलिस पीछा कर रही है तो बच के जाएंगे कहाँ इसीलिए फिर आ गए। अच्छा जो जैसा कि कहना है कि आपके पति जो है वो शराब पी करके मारते पीटते थे तो इससे परेशान होकर के आप नहीं हाँ यही कारण है? हाँ यही कारण है। अच्छा जो उन्होंने दूसरा आरोप लगाया है कि पैसे लेकर के और जो गहने थे वो लेकर ऐसा कुछ नहीं तुम्हारे केंद्र कह रहे हैं कि तुम 3.5 लाख रुपए जेवर तमाम चीज जो लड़की की शादी में बनाई थी खाली मोबाइल और 200 रुपये इससे अलावा कुछ नहीं लेके तो यानी कि ये आरोप गलत है हाँ 1 रुपया नहीं लेके गई मैं घर से कुछ भी नहीं। तो पति के साथ रहेंगी या इनके साथ रहेंगे? इनके साथ रहूँगी जिनके साथ रहेंगे जिनके साथ नहीं तो एक चीज बताओ जब तक तुम्हारा तलाक नहीं हुआ तब तक आप कैसे रह लोगी? ऐसे ही रहना है। नहीं फिर तो इलीगल कहलाएगी ना बिना शादी के रह लोगी? शादी करेंगे नहीं तो वो शादी तो इलीगल कहलाएगी वो शादी जब तक आपका वो नहीं हुआ तलाक नहीं हुआ तब तक कैसे होगी? बस उनके साथ bwsajwkni kainani date sal oboni koyekdin swkangno bwchamari bai kharui thangkha belai kheno o kok khwnaka hingkhe belai kheno bisas khlaijaknai kok ya tei belai kheno wanajaknai kok o kok rokno khwnaui baksa Bwkrajwk bwchamari rok mokol bai mokol phano se nasigra glakha borokni omahai tomok sitra tomokno nugui ei khwnaui police rok bai romjakmani yagulo Aligढ़ ni je thana tongmani or jagao phaimani yagulo borok khoroknoi Bwkrajwk tei bwchamari o Bwkrajwk srai no social media tei police rok no sawai khwnarika je bo tabuk bini bwsaibai tongliya bono satok pitok khlaio hinui kok silsakha tei bo tabuk sari jibon bagui bwchamari bai no tongsinai life spend khlaisinai hinui saka tei bwsajwkni kok tamo wngsinai hinui swngmani yagulo hingkhe bo jesapano ongui tongsitung hinui sao
oboma tei bwsai ni kong no swngjak hingke bwsarok no nai tongthun hinui sawui rwo. Tei nokni hoite je sadini bagui khatimani rang lakh lakh tei rangchak richak mani khwnui rok twlangui kharo hinui koksil chamani obo bolokrokni bwskango o bwkrajwk sawui khwnari khe obo joto thokai hinui phiaba bisingo tama abo kebo sawui manya bo sawui khwnari kha sudo mobile tei 200 taka yago rang omo simi se twlangui thango hinui. Bini mote bo tangui khar hingke bini bwsai je tongnai obo chuang nungui bono satok pitok buo togo harassment khlaio hinui saka tarpore kheno o bwchamari no mobile gift rimani yagola bobai kisa kisa khlai kok sawui joto bukhani feelings rok no share khlaimani yagola masa tei masa no bujinani chengkha tarpore kheno borok hamjangmani lamao klainani nangkha hinui saka joto srai srai lokorokni bwskango. Tei o bwkrajwk anita devi tei bini bwchamari khanai rok borok sawui manthaka je borokni ukulogo police rok borok no naitoklai tonglaio eba khiba track khlailai tonglaio hinui saimanmani yagola hingke borok ni saksak no borok khorognui surrender khlai rikha police rokni bwskango tei naitokna nangliya haino chwng manjaknai abogui chwng police rokni bwskango nukjak phaikha hinui saka. Tei bo saka jesapano se wngsitung lokorok jesapano satung loko somaj rok jesapano saitong situng tobo ang ani bwchamari bai no kaijak sinai obono ani last decision hinui saka. Hinkhe norokni rai bwsui norok joto comment khlai sadi norok o bwkrajwk tei bwchamari ni bagui tamo sana muchung obo bo sadi paithak jora naimani bagui joto no belai khe hambai.